Maray na hapon mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang ngunyan para sa aga. Inututan bareta hali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans Kamen. Handa na ang gobyerno lokal kay Legazpi para sa pagsabay ninda sa bayanihan bakunahan sa Nobyembre 29 sa Disyembre 1, 2021 o ining tiga-apod na National Vaccination Day. Sinabi ng Alcalde Naval Rizal na nasampitan ng mga aldao kadakol na mga venue kung saan makondusir sinda ni vaccination rollout. Sa maabot ng Nobyembre 29, magkakaigwan ni vaccination sa Barangay Hall Canto Natula, Covered Court kan Barangay Pawa, Tamuyan, Asin Bitano. Sa Nobyembre 30, magkakaigwaman sa Gugon Central School, asin man sa mga covered court and barangay sa Droque, Bugtong, asin Buenavista. Mientras na sa Disyembre 1, ikibuhon man ang bakuna sa barangay covered court and Dapdap, Taysan, Bagong Abre, asin Victory Village 27. Pero ka nasa bito ng mga barangay venues kan vaccination rollout, sa tulong aldaw na iyan, padagos man kinari ang vaccination program sa Legazpi City Convention Center o LC3, SM City Legazpi, Ayala Mall, Pacific Mall, asin LCC Main. Sikon kay Rosal, katawanan ni pagbabakuna digdi ang mga may edad 12 sa 17 anyos asin man, ang 18 anyos pataas. Nasagod sa kanyan dahil para mabukunahan kontra sa COVID-19. Hanggang mo niya ni Rosal sa publiko, lalo na sa mga Legaspenyo na magpartisipar sa nasabitan ng bagay dahilan sa muya niyang matawanan ng proteksyon ang lambang saro kontra sa COVID-19. Dagdag na Bareta, ang Galero, DZGB. Handa na ang gobyerno sa tulong aldaw na National COVID-19 Vaccination Program na mapuon sa Nobyembre 29 sa Disyembre 1. Sigun kay Acting Presidential Spokesman asin Cabinet Secretary Carlo Nograles, kasado na ang gabos na kaipuan arog kan deployment sa sa regional level, maging ang koordinasyon ka national government sa local government units. Nagtiripo naman ang iatap asin paragos nindang pigmamonitor ang pigpangapudan sa publiko. Lalo na sa mga pabakunado na aprobitsaran ang pag-resibin ng bakuna sa tulong aldaw na National Vaccination Day. Target kan gobyerno na makapagtudok ng 15 milyones na COVID-19 vaccine doses sa nasabi mga aldaw para maging makaskas ang pagkamit kan herd immunity. Binabaan pa ka National Task Force Against COVID-19 as in National Vaccination Operations Center on sa indang target vaccination output sa tulong aldaw na National Vaccination Days. Hali sa inot na planong 15 milyones, ini magiging 9 milyones na sana. Mamumugtak na kaipuhan may bakuna ang 3 milyones na COVID-19 vaccine dose sa kada aldaw para sa bayanihan bakunahan na poon sa Nobyembre 29 hasta sa Disyembre 1. Sinabi ni NTF Chief Implementer asin Vaccine Czar Carlito Galvez asin Deputy Chief Implementer Vince Dizon na ini dahilan sa kakulangan ng mga iringgilyang gagamiton sa pagbabakuna. Nagpatanid ang Malacanang sa mga magurang sa pagdarakan sa indang mga aki sa mga malls asin mataong lugar. Sigun kay Acting Spokesman asin Cabinet Secretary Carlo Nograles na daingo na dapat darahon sa mga mall asin mga mataong lugar ang mga aki na day pa pwedeng magsulog nin face mask. Responsibilidad kan mga magurang ang sindang mga aki, lalo na ang mga minor de edad, asin day dapat periton ang mga nini ipag-iba sa mga closed asin crowded area. Tinawan ni Doon ng Nograles na igwaman ng diretso asin responsibilidad ang mga establishmento na ipagbawal ang paglaog kan mga individual dahil nagsusunod sa COVID-19 rules. Magigaramduman na bigyan taong kwenta kan Metro Manila Mayor sa Interagency Task Force ang posibleng mobility restriction sa mga aki. Sinabi kan Department of Health na nasa 30,000 na volunteers ang nagpirma na matabang sa tulong aldaw na National Vaccination Days kung sa Nobyembre 29 hasta Disyembre 1. Sinabi ni Dr. Beverly Ho, Director for Can Health Promotions Bureau asin Disease Prevention and Control Bureau, na niba kaini hali pang National Capital Region asin mabiyahe pa mantang mas dakulpan sa indang kinakaipuhan. Enot kaini, sinabi kan DOH na punterian niya ang 160,000 na volunteer healthcare workers na idedestino sa iba-ibang lugar sa nasyon para sa mahiwasan na pagbabakuna.
May arestado sinabi kan Department of Science and Technology na ligtas ang tawa-tawa capsule sa mga mild COVID-19 patients. Sigun kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, mayoreya kan mga partisipante sa clinical trial ang narahay ang kamugtakan matapos uminom nin tawa-tawa capsule. Wara man sa mga ini ang naglalaan na matian na simptomas kan COVID-19. Sa ngunyan, padagos pamanggiraray ang masararom na evaluation as in validation para siguruhon ang pagiging efektibo kanasabing herbal medicine. Na pag-araman na duwang kapsula ng tawa-tawa tulong beses kada aldaw ang bigtatao bilang food supplement. Sinabi ka National Task Force against National ASEAN National Vaccination Operations Center na magkakaigwa pa ng tulong aldaw na National Vaccination Day. Ini mangyayari pon sa Disyembre 15 hasta 17. Sinabi ninda na ang bayanihan na bakunahan sa Nobyembre 29 hasta Disyembre 1 matutok sa naglalangkaw na coverage sa first dose sa 70% asin ang paglangkaw kan booster jobs mantang sa Disyembre 15 hasta 17 matutok man sa second dose asin booster shots. Kumitido sinda kay iba pang sektor kan sa syudad na makamtan ang mas maugmang Pasko ngunya na taon. Ipinalawas kan Department of Trade and Industry ang listahan kan suggested retail price kan mga produkto ngunya na holiday season. Sigun kay Trade Secretary Ramon Lopez na haros daing pagbabago sa SRP kan hamon, queso de bola, queso, sandwich spread, mayonnaise, pasta, spaghetti sauce, tomato sauce as in all-purpose cream. Sinabi niyang 110 na shell keeping units o SKU o product variants anday binago ang presyo kan sa indang mga produkto mantang 20 na SKU ang nagbaba kan sa ng presyo. Pinagarumdum kan DTI ang mga konsumidor na magsunod sa health protocol arog kan pagsulog ng face mask asin pagsunod sa physical distancing. Kinumpirmar kan Department of Labor and Employment na igwanin magkakanigong supply nin bakuna ang gabos na lugar sa nasyon nagigibuhan ka National Vaccination Day. Sinabi ni Dole Regional Operations Labor Standards and Special Concerns Cluster Assistant Secretary Maria Teresita Cocuenco na parte ini kan preparasyon kan gobyerno para sa mahiwasan na pagbabakuna na sabay-sabay nagigibuhon na pon sa Nobyembre 29, 30 asin Disyembre 1. Sa iyang sinabi na inibase man sa pahayag ka National Task Force Against COVID-19 as in National Vaccination Operations Center na nakawagas na ang milyon-milyon na bakuna sa gabos na rehiyon kan nasyon. May arastanta posibleng ibang formulation asin mas sa babang dose ng COVID-19 vaccine alay sa Pfizer BioNTech ang ituturok sa mga jóvenes na may edad 5 sagkod 11 anyos. Sigun kay Food and Drug Administration Food o kaya Director General Eric Domingo, dai ibabakuna sa nasabing age group ang presenteng stock kan Pfizer vaccine dahil kay puan pang magsumiter kan manufacturer ng expanded emergency use authorization. Tiwala man si Domingo na isusumiter kan Pfizer ang expanded EUA kay ni para sa mas hoben pang age group sa Disyembre. Hinagad kan Department of Social Welfare and Development sa gabos ng mga beneficiaryos kan sa indang mga programa na magpabakuna na at ang aning magkaigwa naman in protection kontra sa COVID-19. Ini may kinaraman sa gigibuhon na National Vaccination Day pon sa Nobyembre 29, 30 asin Disyembre 1. Sa indang sinabi na sa esforsos na masuportahan an aktibidad, sinda padagos na makondukta in information campaign tanganing maanganyaran mga beneficiaryos kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program pati mga estudyantes na magpabakuna na kontra sa COVID-19. Miyaras na iba pang detalles kan Bareta sa Lado National, ipinalawas na kan Civil Service Commission ang regulasyon para sa mga bako pa bakunadong on-site government employee sa lalong madaling panahon. Sigun kay CEC Commissioner Eileen Lisada na nagko-coordinate na sinda sa Department of Health para sa pagsafinal kan nasabing guidelines. Kinonsulta naman ninda sa DOH ang regular RT-PCR testing sa mga bako-bakunadong obrero. Igwamanin naging pagtiripon kay rebanan ang legal team as in policy officer para sa nasabing lakdang. Nabakunahan na si DOST Secretary Fortunato de la Peña nin booster shot o ikatulong dose nin bakuna kontra sa COVID-19.
Sinabi kan 72 anyos na DOST chief na nakuha niya na ang booster dose ng Pfizer-BioNTech COVID-19 sa St. Luke's Hospital sa Quezon City. Si iyang sinabi na siya natudukan ng Pfizer matapos makaresibi kan 2 doses ng AstraZeneca. Inumaw niya ang St. Luke's Hospital sa aregladong vaccination drive. Ibabalyo na sa Pasay City Jail ang 2 opisyal kan Family Pharmaceutical Corporation matapos magpalyar na magsumiter ng mga dokumentong ipinapasubpina ang Senate Blue Ribbon Committee. Sigun kay Committee Chair asin Senador Richard Gordon, nadadarahon sa nasabing karsel sinda Family Executive Mohit Dargani asin Lincoln Ong para sa safekeeping. Enot ang sinabi ni Dargani na gusto niyang kuanon ang sa iyang opisina o sa wrong warehouse ang mga kahon na naglalaman kan financial document kan kompanya para matawan ng linaw na ang nagpapadagos na investigasyon. Alagad, natapos na ang sendang office lease, indikasyon na posibleng wara na ang mga kahon. Mantang mantenido man sa Senado sa Pasay City si Family President Twinkle Dargani. Sinabi kan Civil Service Commission na nagigibo na sinda ng regulasyon para sa mga empleyados kan gobyerno na bako pabakunado sa malaog o na malaog sa on-site work na piglalauman na maipapaluwas sa mas lalong madaling panahon. Sinabi ni CSE Commissioner Eileen Lizada na sinda nakikipag-coordinar naman sa Department of Health ang may kinaraman sa regular RT-PCR testing para sa mga bako pabakunadong empleyados. Enot kay ni, an Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease nagpaluwas din Resolution 148-B na minahagad sa mga empleyados na matrabaho na dapat bakunado na. Nagpatanid ang grupo ng mga provincial buses sa posibleng kakulangan ng mga nagbabiyaheng bus pagabot kan Desyembre. Sigun siya nagkakaisang samahan ng nangangasiwa ng panglalawigang bus sa Pilipinas Incorporated. Mangyayari ni kundi papabalikon kan gobyerno ang mga provincial bus company sa dating mga terminal. Kinabi kang grupo na maski pigtugutan ng makabiyahe, nasa 4,000 na bus sindang grupo anabo pamagararing magbiyahe. Pasado sa kondisyon kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board, solamenting sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sana mababa asin malunad ang mga pasahero. Sinabi kan Bureau of Immigration na nasa 75% kan sa indang mga empleyados ang bakunado na kontra sa COVID-19. Sinabi niya Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na kadaklan sa inda yung mga frontline na workers na nasa mga aeropuerto asin mga pantalan. Idredag pa man niya na katuyuhan ninda na mabakunan ang gabos ng mga empleyados sa katapusan kan presenteng taon. Sinabi ni Sandoval na ang mga bako pabakunado naghahalat kan sa indang schedule o kaya day pang clearance sa indang doktor. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pagkarang kan mga pagriba, Manny Tutanya sa lado technical. Kami po ang nag-atod kan bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sinong pagantabay. Diyos maray na aldaw sa lambang ligas penyo.